Үтүкүнүнөн күндү көрөтчүлөр күндү истечилер ага сепирге тайм ауз спортивный бири уна итачы Николай Бестине бүгүн мен үлөйбө көмөлөктөр режиссёрдан Михаил Эверстов уна Мария Новгородова же бир час устата бир час устата беги атак тепсен алорон ире хоро буйылгы 100 километрге сүйрүүгө Россия чемпионкатынан болбут Надежда бутук такасы жакпут уна кенди тренерин Татьяна Юрьевна Жиркова на гетте сигили кепсет яхпет онан биребит икис чагар отедикки 00 алтоналта отедикки 11 алтоналта телефондардан карсы хох эриен келерин ден ыңырабыт де кепсет ебетин сағылық бітініне егене ағар дәлебет әме чағылқай көйгетінан де 100 километр сүйрюге бұлырын де Изабелла Борисова әме Татьяна Юрьевна итилләчте бастабыта чалхайдык ондан нороттар икән класста спорт мастера бул бүтүн беги якап сәбеппет аны быйыл де кине эми жөгете Надежда бут бастата нагар дәрибет эми нороттар икән класста спорт мастер булын де аха начугай начугай хылаксын бияха чемпионнар атра хаңаны хер онан буллана кеңәни хер онна де салгы бегеттен бу Садана Трофимова Изабелла Борисова атуынан эми сигили кепсет якпыт Изабелла Борисова как обреченнен бега келбете атуб анон ставып пыт каледен де поставила бит Татьяна Юрьевна берет беленни кайтак бар бытай онна күрәхте хи де төмүгүн кайтак аналыгын дара буларын тон ким Надя тугнан кашир булахана кини тон целенаправленно быйыл дертанна 100 километр юрен сылбыттен тугуй норматив бутын хатан толор бакка жыппыт. Надя уже онта такагыл хүддө марафонга. Онна то мастерта уже толор бутыратта, а так Нарутрикердин норматив бут калва карта. Олиген булана де быйыл олох каян туран, жулуган туран жартанна Надя. Онна ба задача буттен бүкрек тиге норматив толор, оннатон чөй булана табылнана бастыркына де. То ондук сыл турур ден былырын Изабелла бастабута. Был Надя Метен бастыры тухтаны тугахох мәһәй хох тяһаны тугатырген методика бут барта биллер мен мәшһүр бит кевин анан 100% мен чемпион Россия оңрашках тах менен билебин не начу гайди дети биге эсе тугул така статын бу тренер орула улусулаханди батта ди тугатыр нар бир кийин бастырын болар ки хаяты ди онтон Хвай уларда хадин этер. Атан буйыл бүгин оронун буйыл бүгин оронун деп кудук. Бе методика бун ахан сөттөн хакалар бу унтын акбытын хаста төгөл докаста та докаста не хебит. Бу менге алды. Начуй. Жерен Надежда. Бе ахан аган Россия чемпиону ханатын истек. Дралларын. Антан би хинер ток дафтым ди сиска барарга. Татьяна Юрьевна сүйіскі бар дейбітін емін бұл әні үрбайы тұқы дамырымын, тұқы дан тұқы дамырымын. Наға үнде ғана өтім. Аң бастың кітін үнде сүйіскі. Оны түн бұйыл жарқтынамыд, ұлсамыд, бұл сүйір дөйт. Де сүйірілгер түхі ғыры қаттыры көр үстін, бұл тұғы дейтер бұл аң бастың үйірер бұл әнде. Бұл марафон түден екке болар ди түдүн кетен жакка онтан бүгүрүгө экиң артыгул уун булдагы ди ону канды гана кол бура сүйрүү кемегер ыракаттары көрүстүндү ону кол бура атан бартын ыйтыйп болар этим кайдак сүйрөбүн кайдак түгүн Татьяна Юрьевна аттан кахан ырырын ийин бартын каяарытын ыйтыласпытым аны уже мыны психологически белем этим ол ырырыгар аны Татьяна Юрьевна бите тулуябыт кыябыт дебите олин олох Тебе морта кое-он на натуле его не родините. Он тохта, а тон тохки батага. Олегин. А тон хас. А он та хамы работа, а он та. А он та не работа. Он то он километр хал бита, он то хин уже мен хин чап чай бите. Хая тон то уже психологически крахал ладья мен чап чай твоглах. Хин би бу он тох полади дистанция, он был на
Имбир холобра ханды пара түгенге холобра хлай дахана карты бутар дахана хитани улыхтырын сөйтөп улы сөйбөп аны ханды түгенге де бу чапчу мен Россия чемпионка да болдум ден хана кибде хас километрге бастан хагалапыт аны уланы ити бастыгы Рыженкова Юлия түргөмөтү барып да аны бир куру калыр аспите бехине антан бехин бехин километр болду да Ана, а то мы сюрин, мы басты вы не испытываем. Мы оларуға, мы сетем девятим. Битайгар, мы хитям ангаргар девятим. Анта оған алтыскал бутым де, оған алтыскал бутым. Онны хитам баранган бұл хитта бәпін ден хана химикиддағы де. Онсы сипипін кәнттен, ол не оны қампы деген, онтан хипипін кәнттен тутуған бұран жүйті. Hele biz ben önürük çöldük tuttu hata yaptım ya hanırık çöp çöke diyeceğim efendim bana eve eve hür bitim onunla oje bir de psikolojik sıkımını hayavdı kisi bu olur bir de denik psikolojik ki ondan hayavda kalbı da o çoğun hayavda hadi beri nemiz de hadi bir hediye yok bunca naha şu gey ondan ten köyü gittinden akadda diyebiz ondan ce bu videonu koruyok kayın kaydak hürü bol bu dey doğru yata bir heyham onunla eterge alımlar batsağına nere kör büpüt kaçka katın diye ondan bu videonu көрбүк яхсанак болукта тоо жетерманна албакки үпүнсе киледемит оңордут. Бу кем туту хаджатти? Белла. Надя последний круг подда. Молодец. Молодец, тилде. Я бу кугу. Чем скоро? Не знаю. Ты финиш? Финиш. Бу бу финиш, да? Республика Саха. Он добыл. Тренер Жукова. Изабелла Борисова. Год назад Изабелла была чемпионкой страны в Москве. Она завоевала золотую награду, но вот сегодня этот титул отдает своей землячке, но бронзовую медаль чемпионата страны забирает. Браво. Браво, друзья. Мы переходим ко второму месту. И за второе место награждается Юлия Рыженкова, Ленинградская область. Тренер Бычков Владимир Алексеевич и Рогов Владимир Викторович. Совсем недавно дистанцию 100 километров завершил ее супруг, который на полтора часа примерно дольше эту дистанцию преодолела. Вот так вот семейное увлечение. Ну и приносит оно второй год подряд серебряную награду Юлии на чемпионате страны. Верно, Мекки, спорта, да? Браво, конечно. Амиха Галамбек, это торбит. Ну, и первое место. За первое место в чемпионате России в беге на 100 километров награждается Надежда Бут. Ваши аплодисменты. Республика Саха, Якутия. Тренер Жиркова Татьяна Юрьевна. Татьяна Юрьевна, вы здесь? Если здесь, то выходите, вам тоже сейчас диплом вручу. Здесь вот дух, на чугей, лох. Кикорон астанар, где? Саха кыргызыттара туралылар. Ага, где? Надежда, хорошоныр, хана стивиттара было, где? Уркутта хюрянга нама, где ванны улухан тахамга, где Россия чемпионатын педестал алгар талыстан, где улухан, уны нороттай кылла класта, спортмастеры, номатын толар дун, где бэн туна кепсе, ханта төрүттә ақыны. Амма улухын бөтін нехле кеттен, төрүттә ақпин. Сергеевтар жекерген. Та мамам Евдокия Прокопьевна Сергеева, агам Афанасий Никитович Сергеев. Бәхес оғын. Бәхес оғын, де. Қас саскеттен де спортқа кем оғой бұдай? Атын асколаға жидерім, байдарым бары спортына жартын әртілер. Ол хем мен әме спортқа мұны волейболлыр, баскетболлыр өтім асколаға жамын. Антын мана физкультурнага кир битим, Европа метерим барамын. Анна эскон метерим баран, анна тоха сүйрүгө кир битим, сүйрү специалдык ан талап битим, ары сүйрүнөн чөйдү жерде матагам. Атын кружоктарга жүрдүм, хаябдым. Антан үс курска бидере чөйдүк жерде матагам. Анна Татьяна Кузьминична, это тренерим, Ариносова. Антан үлелем эрак бимитерим барамын бул Татьяна Юрьевна кат бүтүм. Ошондо бир көрүлөбү кас касылы болду. Ата 10 сол. 10 сол болду. 10 сол ди. Саданды кыттыккен кил бүтүрө. Бул аны карьерабын бүтүрөм барамын. Сүрүбүн токтотам барамын. Шыбысы мылгагана үлүгү жүрдүм.
онна бир той кел курдук үлелем барам мен тохтабдым. Төһөлебетем мен тренерден күрүк биндем мен. Баһарым бытым онна ровново первый ласточки деп күрдук. Ана делах саданы кит биттере. Мм. Онтан онтан ала он сыласты. Нам ноде тугумат гаспты. Же, мен нахал бахки миттен итер хэ. Же бу Уркуттан байса бит, Надежда бут, Надежда Сергеева бут, бу марафонга кыттар ю, онны кытты бут, хасыры бул бут, мастер номатын долар бут, бу спарттаки адага ме хетил ахты кыттагын де, юрюлерге ону. Эйтелдете, буттен Араспания тахан тэкэ бит, ага. Буттен кэргэним. Кэргэним де, ага. Оно, хороптар бу мэкю хэлле, бу группу аларга де, бирохтарге, бу хакалы ден, буттен де, сюрюк булан буттен, хаяу тугу дил де, оно. Хоу, де, эхэта улади, кэргэним эхэта. Казак. Онтан кәлбіте. Сөп, ошынан өз көйбіттері болу, онында мәкі-мәкі-мәкі-мәкі болады. Сөп, де, онында өсі ұлықан, бір ұлықан хеті кәлбіте, ол күрдік Сардана Трофимова, де, бүйде ұлық олимпийске әлелбіт, бұ Кыргызстантан кесер болу бұта, күғал бұта де, онтан бастықы сүйрюйте болу, де, Алматыға, де, ол туғына кәпсе. Атын хардана бары стюки пулу Кыргызстан гражданство тунулла. Онатын спортивный гражданство тун ларга заявка сурдут, явка антукот бите калихтах. А так блин кине не коммерческие соревнования кыттын сөп. Олген бу вастыга күрәхте хите Казахстанга полмарафон сүрдө. Атын оби блин күнгү 30-ава октября болар марафонга, международный марафонга бәлімне хадеуд, ол жаргар тәнәппеттір күрәқтегені болан бұд, әме параллеліне хүрді бүд, ол полмарафон. Чүгей, жарга чүгей болан, тән бастығы местені ұлла. Кенде күтті, тән международный күрәқтегі болыла, Украинаттан күтінділар, Өзбекистантан күтінділар. Икис месте Украина кыга оламе блин Германия ме бирге сүйрүктөх марафонга жактына жер кыз бар. Уну Өзбекистандан мен жер тиг жер кыгым эме үс месте болду. Эннек. Наа чугай. Ота же Каракаралан хем бир бу тух олимпиада деки баран жер болуп бетти. Барда табылган жер. Наа чугай. Онтон 5 тигүлө Россия чемпиону бар бийгеттен. Бирсетине бала блин Кыргызстанда кесе хеджер. Онтон ұлымыт сұғылын тияға тиерде демет әрінәбет. Де күнді үстәйтшілер, күнді көрәтшілер білген қылғыз тоқты болғы бар абыд, ол кәнеттен кәпсәті бітен салғық бұд. Қанда даратыма. Әсі түгіл үті күнінен күнді көрәтшілер, күнді үстәйтшілер, әйгі тайм-аут спортивіне берені көрәсі толыр оғуд, бігі ағасын бірге білдебет, бүгін бігі студия бұтығар Татьяна Жиркова, оны Надежда Буд, ғылдетті олыр-олылыр, де бігі өсі бір бұл кент ұттар күспетін туынан кәпсеқ біт, ол күрдік Изабелла Борисова, бұлырыңы Россия чемпионы, Нұроптай Келакласта спорт мастыра, бұл әме ол сәлбәқ, де бұл құрақтығылығы күтінна, де кене туына кәпсеқ Изабелла был была на Бартатолла. Тон күн саскыттан саалан, сайынгаттан хаалан тохтады. Тон ма бастан спорткияда кыттыуды. Бетин төрөбүз улугур тох очко берен сүйдүк кылгас дистанцияга сүйрен мисте кидди. Онтон была она была мутным была беремя комической крахтине кытых бетемит экстремальная девикл трейл грунт тенаттах ахсысты тохсусты хылын ытыллар крахтеге баран 5 километр гө хүрән келле июль гө булбыта онно хүрән эме үс месте болан метон була мут була навыта барда туалан тон дигенен специальный жарык хугатыгынан баран үсегер кирен эме үчүй Результат көрдөрді. Ол кәнеттен специально 100 км-ге хүрәрі сборға бар бұта. Ол баран ехен перимский марафон хүрен асты. Ол онында баран әме үс месті болла. Бәтін бірен бетін тұпсаран жон бағаны сөқтірді.
Антон бу именно официальный күрәктеге үтер 500 км кегән үз мәсте булды. То есть был кене күрәктеге тәнәлбәх. Олеген атон статистикне һәм бер буламытыгыр. Төнүсе үсе килер бик булар бидә күрәктеге үтер тен буланна гадыбыз. Антон барта тәнге син туян үсе килен тен. Призовое место на лан. Он ну тох был один. Марафон, а усла лах был один. А Эльберг крахти не подряд сюрен тон хемирглай дади. Ну был один. Эти на хандра агарете тох. И кин крахти хайде бти марафон да хлга. А то. Посменга. Он полухта. Кини получается июль получ август сентябрь да. И ки анрат тюр 6 километры хюреш был. Не. 6-5 километры сюр трейл хюреш. Конкретен. Аю. Ага. Тонан кене үс мәстәдә кене мәстәдә якай. Антон Надежда все-таки сибейгей, то он был дерга ордук. Сильно направленный был он тонкой дагы. Все. Он же индики бланнер гыт. Надежда Татьяна Юрьевна. То индики бланнер тон уже тураллар. Белалах Надя Меттон, блин, сас классика, классический марафон у Хюрих потом барабут. Мир апрель гаулар. Он на чудюка мета, чуй бремену, когда дырыш курдукына. Тан ол канеттен аметтан бағар береме. Блин, күректе хелбек. Онан тан ме бағар сирх марафон Хюрих тэрэ. Нук, баан нақпыт. Все. Ана буллағаны әр жаммутын хырда патақ бітті. Әр жаммут қайдақ үйділері бұ Россия чемпионаты 100 километрге. Опция бұрықтығыға чемпионатқа 6 кей хақы еріттен. Баран қытында 100 күз, оны 100 ол боларды. Ага, күргіттарды барты білілер, сөйдік үйділер. Олаттыр буллағаны Майеда Александрден мастерат олырды сақалықтан. Алты час бейін бес, бейін үйінен келді да. Бейін үйінен келін мастер норматын толырды. Оның хақаларға 100 километрге әндіп біременен келбет ақы кейір атты. Оның шүгей. Оның ағалар тұнаме тұра баққалар шүйдік келілер. Оның үттін бұру оладық тұрады. Наа шүгей, оның үттін. Ярджамыз не мен ардар дебеді, мен бары даған үші өтті күрен кәрбеттер, де? Оны қаманданын опсы итокқа бастығы месті ұлға қайры. Бастығы қаманданын түмек кәді. Наға шығай, көрді күт. Арасия үрдінен бұл 100 километр жүйріге, де, сақалар осы түмекке бастабып бұд. Арасия үрдінен. Наға шығай, көрді үрі. Онын тұн халғы мен мандық етігілері кәтәбет, оны өсе бұл үйірілі кәпсеқпен бағарабын, түгенден тұғынан ол күрдік бұл білген читаға тұқ боксаға Россия чемпионаты бұл отырар, оны бігі кент тұттары ме боксер бұд, олимпийске әлбет Василий Егоров финал аңарғар тағысты, кене Ақтем Закирептен ғамы бұл әтергәділі білген бір бастың бұл бәйіз көстілдері болды, оның көйенде финал аңарғар тағастан оның бұрият боксерін күтті. Хасын кесектәк, онтан түрден ағыз келін әктерге томпаттан түріттәк, Михаил Прокопиев, үрбәйт тәстәк, ол бұд әме финал аңарғар тағасты, оның де әме финал қатақсырдың ең кесек атты. Бұл боксаға финал аңарғар тағастындаған атшабыта бронзы мәтәлі алған. Тойдетер үш месте ең кесек оқ. Бұл финал аңарын құтты бұттар тұта бронсы мәтәлі ғылалдар. Оның тұтты бігі қасын бары ғылды жауыд, қасын бір часқа бұл жүкізге береметінен құрықтыр кесектірі, құрықтыр кейі алты кәнеттен кесектірі. Оның бары матчтығы каналы көрі бүт, оның олаттыр бұтығы ғылды жауыд. Оның тұм үсі бір үші ғаның Умар Күрімлептен бұл федерациясын салай ашыта әйгендер бітінен бұл бокса. Боксаға Россия, оны Белорусия командалары күттір бұра балылар. Аңдай дүті үлгелер кер, оның бұлғаны бұл Россия чемпионлары бол бұттыр. Хатуру кеменден аңдай дүті чемпионаты кер күттір бұра балылар. Оның де олыс әпетінесті әкі кейсі, оның тұ бұл боксердер күрдік, әме бұл тұстуықтар, атын көріңінер әме чепчік атлетика көріңінері, үті көріңінері оқса, ене күрдік тұқпа көріңінері барыта әме енек тұрарсанынар. Күріқтегіге күттір бірабы ұлықтыра демет әрін әбет. Сөп, онтын тұқпытын керек қа.
холобра билген сардана вот ыллагана де холобра гражданство спортивное гражданство болар түгендегер ханны күттен сөй. Бастыга улхан көрөт деген. Ата те бидим көрдүк уже тоқа приглашение келен сатар Германия Франкфурт 30 октября. Анан мен билген кине Хасбурга көтөктөкпүн. Ал кенеттен 27 октября Германия көтөбүт. Уже бүчүгө хата. Анан сарданы белеме чүгөй. Настрой чүгөй. Чүй биремеге үйрө бүттен. Буланахпут. Антон, эти блан бы на кордах хотя Азия чемпионат трейн, хам был вару андай ду. Азия кине хилеттен уже август полухта. Август индики уже болар. Он гол успеет дохапти. А то успеет дам. Вообще он начуй. Где бу хардана вот, тебе да она бу холобра у лухан сюрик болар, бу манду лухан крахти хилеге каттарик, тебе хол Европа чемпионат игра Россия тен каттватага бидде бол. Тухпа экстремальный услуги я тухак это тура джанды джурлите. Тухак. Тухак гади. Он тон в Европа га эти тухак это олимпиада это вата гади. Он был на олох. Это ригал катехабит, толгуя катехабит. Азия, анды джурлите. Еще белем нахтиен хайдах хюре хюре ринде. Ага. Все. Он на тон был г сюрюлере ди. Курахтихилере хайдах ханалини. Вот сне бен. Улсал бах итилляшляханди. Ага. Кем из себя был этот детен, кем из себя тахсен себе? Эльбах, барадан кетен, кетир тан, кетима ни, кура. Я тон марафону он на сирх марафону бир лути якаб, бири хакалар фюре битин кадер дебют. Анан мен эти марафонга да сирх марафонга да ана сүз бурзен билебин, анда жартыры. Антон ми хасе эдер дерге кылгастар. Ахары олог дорушкага сирешк олор Китлер, анан эти истивки курдук Пелагея Григорьева, чуй беремедер курдурды. Спартакияда, онна булан болох, билген зимний чемпионаттарга, саска чемпионаттарга дорожка хюрер буланнах. Меха хотя марафон хюревинден кит битеганан баран, пока де еммит тыкылгаска ага сүйске балтарага хюрер. Эхигие чуй буланнар туралар. Он на тон улатарга перспектива гаттаха Драгунов Константин, кинберин Кыргызстанга гатар, то жарктанар, он на хиле меттон полмарфонин сюрен, ами нормативка хюрер буланар да. Надежда, где были ген Россия чемпионка-то боллон, аны иннигер де тух рахана бары. Инбир хас биди спортсмен максималист болар була, батта. Бетигер инбир ханаттаханга хыл хорок турар нигер була. Да, ты уже тихо махала на все. А то меня уже тоха половинка на барболах мабдым рата полмарафон. Олегин полмарафон, Юрин Крах Маран. Он на хандык сети хилере бахала на холо брат. А то на мен меха уже мастер дахпан полмарафона. А то бремя тут сарага. Бастыгы сүйрү ханды була худугуй полмарафон кене. Саспалар. Майын болар ол өбдір. Надежда, джек әргенін туына? Манда хүриялар, джек әргенін туына кәпсе әділдір? Бір ол апын. Кәрген әқпен, кәргенім сотрудник. Оған қас астаға? Бұл әттетін толар октябрға, бір қас қабар бұды барды өт. Ота бұ әннәр күрақты әған де? Күрақты бу эсергел сүймерди директор ди аны кайтак бу аттарганы хол өлө лиги нейм булган ди барсын кайтак аттарганы онда картык сүбеләре банда элбах хулас пас улхан спас мен булган багала эдер өтчәп бары булу оголар баалары булу тух хасер дайда турон сада дәттен уже турам мен жарк буны громын хаям мен уже огымын оскола җебин онтын бителе бер урамын онтын ки хәме жарк бун Ikki jarak taqpın nedelaga üstte. Ikki jarak taqpın. Sardana Trofimova eti tahar bütün körbüdüm Instagram'a de. Onu tuaktan hürip bedede. Onu hergi körbüdüm tuaktan. Manda kurdu ülehet bir nilah ki hine kösörlük ben deyip etkudu epte de. Olur hamı fanat deyip kudu. Eti ne kaldak eti hamsa bit Tatiana Yurovna? Atın Ондук булади. Хамай би группа, то мен группа бар, үле хата хоқ ки, улхан багата хоқ ки хитбет.
Анан бары мен групповар бар, жан бары этен эдеттен уже туура улухам булан нахчандар кирелер. Олин анырык фанаттар, анырык өлеттер. Антон ол рекордлар агар хамай самый бир фанат тон самый бир бастын фанат хада кем была Надя. Надя лох Надя там бары категорите бит кахан толорар демит онан бары наха юрдюйт олох Надя толорун Надя дем бары олох из сюрехтреттен юрдлер би группа бут Надя международный класстах мастер был бута би яха брахник тога терген эти эпик кнкурдук кене профессионально был бакка, улели, хасырды 5-6 часка тура-тура скоростные работы, оңыр-оңыр, улок серьезно улели, ол улетен дүрдінен өсі серьезно жарықтанар, олеген иннегет сетегер ұрхан, онын күште ахан алақ болан. Күлісті ауде. Сөп, күндісті әшілі, күндірі өрешілі, бірген әмек үлгас тоқтауға бар бұд, оқанеттен төнек бұд. Өсінде көлітеу күнінен күнді көләтшілер, күнді істәтшілер, әйгі тайым ауыл спортивіне беріне бұға пергі көрілеріғу дә ұйтылары ұлан сағалы бұд 32-00-616, 32-11-616 нөмірінен, нөмірдерінен қарсы оқ әрейін. Оны бұ Надежда бұд, оны Татьяна Юрьевна Жиркова бейіға ғылдеттілер олдар. Бұл дә қаманданан бейіге 100 километрге сүйрігі қаманданан бастаты бұл сақа әрін сөйбірдемі қамандады. Сөп, оны Надежда, де, бұйы қаз бейді кәлбет маңына спортсменнаптан туқылы бұд. Нүтчілік мотивация көлдікте, бұл өтчаттарға, оғыларға, бұл спортсменнарға. Бұл маңның ұлқан чөпчалы да байыргар, де, туқ наданы, қаны қачысты ба? Жұлыр нада, бейғайта айқы нада, онына самый тухтен режим. Режим спортсмена тухуха надо. Надежда Мбен, холобра бу этергерлы этерогу бутах был лань, батта, де? Сахарам баран бу холобра. Эльбахки монитуран халар, де? Оту чатын ахам баран тухта кэльбэтагане улхан кыйлэ кэбэхтэн локтуран халар. Эчэ, мэн хэн бир хэтис бэдэ бэппэн, кэллэ бэдэ бэттэн. Баатын Үліға спорттарын баран қалалар де, онына қолы бұра ұрақан түгенге де, әйеқа тұқ стимул болар де. Үтім, әйеқа стимулларым атты бар жалап бұлайды. Татьяна Юрьевна, Сардана, кенелері көріммен стимул ұлар бұлам де. Қас Сардана көйтін айы, бәм көй бұқыды көрімен бұлай. Мені менік әмір түгірі сетеқті әкпінден бәбір мотивация бар бұлай. Начуй. Татьяна Юрьевна, тон холобра был рин Изабелла на чемпион одном дитинде, холобра деп, он боял была на де, лох Надежда бастырин билер дем дитинде, лох, тон, она меня дярган кора мэнде, он на бихали дилер, ок, тон, айтем, алло, алло. Здорово. Я тарик на бомбо, чем апанаси тельке и те радио бере, ки ото ебит мубат, кини. Здорово. Сеп, дерем. Индик хурах агар бида, апанаси тельке, де? Ити кан, не пет тех пет, все бери тин лах, улсал бахки хэнгэнэ. Здорово, друн. Алло, Сеп, уйтиген? Уйтиген ден маннэк. Бұл спорды бұл балқтығын сұлдаттан кәнеке бұл спорланы сайттан кейден бар бұтығар сақаларды бұл дағыны кейіп лөкке келесіға мастер хуа да. Оны да бұл ауғаны сұлдарғылы мастер хуа жи олаттар сүйлен нұқтығын сұқайда әйіндап еп анатта хүйлен мастер бұл бұтырғыр бұл жи вербек бұл бұл халатты мастер бұл. Оны да бұл күттар бұл. Олақтарының олақтары тұрманған ұнырлар жиғаны үйін. Дізе, мердолыны қыластан мастырды тағыстылар жиғаны, оса олар үйінләк. Оның болы үші, тәкелі үйі жүркі өзен олақ сомолыдық. Декірдік, сақы жолығыр түрәбіттіре жиғаны үйін мен. Оның болының ұтымы туаққа
еще тохтан, еще был сахалар джиннак, будека слезеген, сюда устуя. Но эн атаган хунанду, джи, яхану чужу нас киледу, инжен, то он и кикилеген бобат. Просто бардунна джека слезеген свалом баты бир болла. Он был на улок, улан куратыхине, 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 Он уйбан тронтая эрия эрия демет эрнебит ага где эри дилер истеха. Алло, здравствуйте. Алло, здорово. Ага, где? Кантер идин. Короттан Татьяна Юрьевна, он на Надежда не влевин. Кенер Юрьевгер Каттыхабын. Он на те тренер улете Кюстяго Костер. Кенер Олураси Тейлере Бахам, он и влевин. Кенер Меми им влелера оло. Она не сетова дарат деливин, не сетова кайлар барам. Анна Джемми. Все. Анна, билдигитте? Надежи. Эй, жи, жи. Все. Анна была на... Ким, эти... Нар кетен коребин, хэп, игини. Анна была на... Эт, маны игитен испытым, ди? Олар барларын билемин. Онтан билигин, бойыл была на марафонга, эти... Уру... Эдер хэджан, ами лох чалган... Лох кюско... Хандар бы типа беги спорт буду где чал хай холос была не хен хотя оголонан хаян хитаеди бы те где он то был на марафонга чал хай дебаста але он узнает вадим эти сюрик паради он то блин кем день блин татаринова вот был знаешь что хитаеди он эти кем кем это ту горкор бутим э он ахил дебу але он не бастехтах ди он янку тут капитре эре хотя он де Татьяна Юрьевна кенинда нонгурун хэпэ биттен ханаты. Он кене билин турга хайдагай. Билин хайдагына лыгыни. Атын марафону сүрөм барыш уже тыми хакет битеме хас исул болду да. Төрдү сүлө барды. Он атты марафону сүрөм бар бытта быйыл чемпионаттар эм биле ковид бирометерин тибеген тавлан сүрбете. Анын быйыл как раз вот бу халаты бу на днях булан берин халаты анын настрою чугай сыллах анан оңорон көрөйүпч. Урут о би мен бастан үлгеде бир кенди диалог кин интервью лани алок чуйта ди. Кылгаска. Кылгаска чуйта ди. Ооже. Се. Де. Эсеридилер. Алло. Дараба. Катерин. Абдиттан жолускан апагай. Ийти курдук себе бир аракына бун. Бәйәм сүйірбәт әкейгін, ұшқор зәнжәрік таматағым, бәл оғағы жарам. Бұл маңныққа мен тоқтары күні бұна. Еті бастан жүрек үйе Татьяна ұлыған мақтал, кенеті 200 километрге бастан мен андайды тағымнақ мастер бол бұта, онтан білеген бәйтінәр ордық күйіқтақ күргіттірі әркен тағар бұтын ең. Бұл маңны бір бара. Еті Саха жақтара туақтағына чөрдіғақ тұлғырдағ. Бұлыр-бұлыр ғаттан етіндік, кенің верақын олақтағы болан, еті ұжуырын әйеға берен көбістәді. Ол ең білген олаттары әр жон еті бағайдығыт. Амбаста әті мәрі мәтті өтті әр бола әр туақтен пиофан ақтағын тақы бұттары дейін, оттан білген уақтар дейін. Дегі татын, оттан мен тоқтары оны етарі кенарым маңдыққа әдері. Ете ам дойдуға тағыстыңыз. Ам дойдуға тағыңыз сақа омыт бары біттет. Зәттер дейді. Ол күнім баран, егеті үйтші үңірбіт крестьянны аттақ соллақыз дәргір. Қайттықтан кергіп бәді. Мен ете сарданыны кітті туаға көпсеті әдіптім. Ол тамалқа амыт үйелар. Оны өкілісі біліңе құрды бұл бұтын тайдыры білабы тақтырды. Ете хардана ұжуар аттара, сақалы аттары көбақтар дейінлері. Оны
Трофима Уоднорку Вахволде. Он это кем-то, я видел, Кыргызстаргатика Ханкиян Хайрев, это было на Сарданавар, Вахвола Ханникаря Невин, когда Олимпиада Акеттиаде. Сегодня Джурика Татьяна Туахтиген, Витячилерген, Эн Сахалы, Улы Сахалы Атаналларгар, Шубеген Беттелеген до, Ол Шубебиерерин Тугар, Эн Беян, Улар Тарсанал Ақын дети, Жиркова ден, Тол Басалаққа, Хача Туахтарту Ковақтен Зайсеп денде, Зайсептен Олимпийской, Хасты Теолла Қанкыға чемпион барды, Кемінде кеміз Зайсептен Сәбатты. Бияқа Улы Сәлбәкке әрер, Бараларығар, Ами, этерки говорили хайен, ага, все, палки барабут, алло. Алло. Чапчу били ханада, и вот, ага, все, хантали ден, дараба. Амматтар я бед. Амматтан, бидды дю лахтар. Амматтан, кыстын нагаддали бед, молодец, кен тутта бед. Тренерегар Татьяна агадда. Все, ага. Дя, эти, сэр я бед, отудикки 0-0-6-6, отудикки 1-1-6-6. Мемердерінен, аде санданыны кобақтен Испаниялы қадетілер. Сөп, етендікке хақалы аққа қайдақ сайынаған? Атын қаспендік ебеді тұспы ханалақ болады. Анатын ол бейіну берір кіқ, мен ол кенеген нүк әтіркіғам қоқ бола. Папатама, папалақ мамыта бет-бет аттыра болады. Анатын мәнавыр кейіне ат кергетер бол баққа кейі кергетер болады. Надежда, хайдақ сияна ғана ендік, атылар тәуігі? Аттын, әте Татьяны Петер сөбілхәвін. Кейі барда бейті менен елақ бұла деп. Аттын, кейі атын бейті оңырыр бұла. Аты тұнтылығы қоқ. Сөйіп, аты бұл сәрданы, сәрданы арай көбақ қарданы ден паспары олардыққа, әтін бейті кәпседі әдер әбді, бейді дұлаға бітті. Это на улах консерву легко надо было. Хепти вихер было, то улах консерв. Магар было. Сеп, халки барабат, он на тон тух. Мне не хер бахки тух тир. Холобра бу сюрюге республика га бригент холобра нарту хаджа была ди уйти сагоруди. Он табу республика егер сюрюге крахти хилер хан болух традин. Ага. Ти программа ти бидлерду. Атон Сюрю, блин, программа та все про егора так карабулу, потому что где-то ноябрь не тен, утвержденный календарный план так кар. А то курахтилер брата официальный курахтилер чемпионат тарболлар, декабрьга, январьга чемпионат города, чемпионат республики обязательно болар. Болар да. Все, кундистачилер, кундикорачилер, беги студия бытыгар Татьяна Юрьевна Жиркова, она Бойылға Россия чемпион кәті Надежда Пут ғылдетті олар олар, 32-00-616-та, 32-11-616-та телефондарынан үйтілер кетін бері қатын сәп бірген тоқта бұл. Үйте күнінден күнді әсеті көл ханатабын, күнді істәтшілер, күнді көрәшілі күнді істәтшілер, бейге студия бітігар Надежда Пут, онына Татьяна Юрина Жиркова ғылдетті олар олар, Бияқа тұта әрейділер, істе қайын ұйтылары. Алло. Алло, адар абаларым, үйке күнінен. Үйке күнінен. Таттаттанда тұйықпын. Аха, айтыгын. Аха, Татьяна, әні әғат делеймін, бұл күргіттарын олақ, ән үләған олақ, бұл үлән олақ тағымнағын көрдерділер. Оны бұл аның маңды бұл бұрыстарды ақпын. Бұл күргіттар, терапевттер әгер, аймақтар әгер, бұлыр-бұлыр күттан бұл сүйрю жонларды ақтарды өден. Оны бұл аның Татьяна аттын етабын бұл Сардананы тоғы барасы олимпиада акиллер бәтеген, екіз бапыруғым, үйіз бапыруғым бұл аның бұл сүйрюге, ота сүйрюген хам айырқын байтығым, аны тұлғы Қас сасырыттан ұғылары әрке яғаны бағы баларын. Оны жәкі татын күргіттен молодестар. Ден тұттамыстан. Мақтал, өсі бір үйтін ұлы бұд, тоқталуға қария тұралылар. Алло. Дұрабы қанттар үйдейін. О, қатастан. Үйті үйгін. Мен ұдықтен үйтамын. Бұ, арасыя чемпион қатығар, тәсіресті көрілері қатты. Әкен әті Африка
Идем, кругот, чё-то верен, кто-то, кисер, как-то, кто-то, вовсе, я. Все, махтал. Где? Итлыгы хоры иду бут. Ага. Касса астырттан лаган иди, ячи яны иди, где? Атан, студенческой возрастан дек хайп. Олар скулаттан калемберн эти юреха киреллер де. Оланна уже тан взрослая группа киреллер. Оланна чуйданы дах блахтарна талам. Сөп, оланна тохтетлер эти? Бу Россия чемпиона кытыр осынан кеме барды дуден? Это Россия чемпиона боллахана Кыргыттар бары центр спортивной подготовки баллар, триумфка. Олиен чемпионка России боллаған боллақтарын қамнастын алылар. Қамнастын алылар. Онатын все привилегии дейбі көрдік. Центр дүлелер, медицинский центр дүлелер, бар тігір массаж, сауна барда бар. Оның тоқпар обеспечения барда керелдер. Нағашу ебеді. Сөп, онына қолыбыра бұл 100 километр сүйлюден Это когда было? Олар масынан да ғана 100 километр бар қырған де. Олар онтай хей болған сүйрен бар алып болады. Хеттан арчағы болады, тоқтылығы жүрәді. Не болғаны білімнен не бұғығыр, олар бұры тұғу қайдақ ағы қанадыны, тәтен үйремді жаңы барсын үмпігін-чымпігін білер болған де. Қайдақ бәйіған олар бұры көрінағыны, бұ сүйрі үйніне. Көрттегі. Оны күрақтығы кәмегері ме? Күрақтығы не? Құлғы арағына диеталар ба бұқтақтан де? Туғыра хейбә, кен, туғыр, талынан не дұға, е дұға? Это 100 километр барысты, өтін үнне көйбіттіра тоқ бол батақ. Емер бейес ақалар ойнеттар бұп бола, етіға ол ойнеттар бұты. Ити ол де бе хақа чөйтелері баттатан алар бұттар енден бұл бақка. Бейет тыйыз, тымны, суровые условия олар былық бітте. Ондыға бұл семер бейеға жайыр. Онын семер сақалар күстәқ бітте қайып даже. Онын бұнысливай бұт, тұлырдақ бұт. Ол еген етенек бұл көйе бұт семер. Тұқ кім көйері? Қайда олар бар бұқта? Қайда қанды ұрақан көрің, маңды ұрақан көріңе хембер данын нады. Нұрттан да бәріліп болынсы, бәті да ғаны ұнысливой оғатыр әйіп болынсы, оның хемір тоғыры данайдақ болынады. Жоғына еңдік жарғы көйер болады. Бастан жарғы көйе қанады бұл. Онтын ұжы күріқті ғам болады, көйе ғам болады. Олген етіндік ұлыған жарғы объем километр аш емінің хемір тұлырдақ тұруғой болыққан әрі көйеған. Әпті. А так, тухте дейді. Аты бұл, асчағы. Олыбыра, құрақтар бұл әті хебеттер, арылаға хебеттер. Медик боларым, мен бәм медик боларым бұғынтынан олар бұн тұқпар аналистарын бартын көрімін. Тұқпар аналистарын бартын ағабын, оның бұла көрімін. Банимел ақты еметі бұқты, қайдақ түгі ұйықтағай. Ну, қаяндағаны, тем бөл түйінің дистанциян ұған ер дөтшінің дұруғай болынады оғы. Спортсмен, бірді гемоглобина үрдік болуқтақ, аниметі қоқ болуқтақ дұруғай, балансированное питание, әте біз әтеліне сияқтақ. Бі тұмны тұқ бұтығыр, условия бұтығыр, әбіз әтеліне әт бар болуқтақ, белок бар болуқтақ, отонымы бар болуқтақ. Бәбіт түрді аспытке? Бәбіт түрді аспытқа әбізетіне бар бұқты. Наға жүй. Бейға өсер ерлер, істек қайын. Алло. Ну. Дұра бақанттар еддейін. Мен ағам алас долды нәлі өттен. Долды. Үйт үйген, тоқтылы бұқ бейер. Мен үші, Татьяна Жилкованы Жәлеқым бұл ғанығыс көйліға ағын қайдып тақы бұтынан. Оны кені бұл Тұғайбы тәхетті, жүзін кирегорғи Прокоповистен атағынан көріне кереті. Оны әбетті Анны Біліпөвінде ден көпіра көрсетті, бәйтін көмеген үнде көріне көрсетті. Оның жәр үлетіген оғырғы жүздіп, жән ән тұған жәрістіген барығын. Сөп, әсі бір мақтал, үйтет оларын ең, әсі бір үйтіні лабыт бұғананы. Ау, үйте өкілінен. Үйте өкілінен, қантар еддейін.
Намтан тийдим, Дмитрий Брежнев темен. Дере, наннар. Ага. Тохтолог ох, это не... Мені Татьяна Жиркованы в Гадилихтым барывын бэхэ. Күн бэхэ, үш тол күні бола насты. Онан бүті үші бады бүйрі тәдерінан Гадилимен. Онам анны кейтігіла ақпын еті. Кыргыттарын онам анны текурақты еге барарыгар. Спорт комитет, Легкая атлетика федерация, это комбинер, это качудан. Или бета, это спонсор, когда я говорю, где это. А то еще и вопрос, эти и Петр Курдук чемпионка России была она или призер официальных соревнований, например, чемпионата России, Кубка России, был бы обеспечение лахтар, кинерге, центр спортивной подготовки, хам на старом бартен, проездом бартен, сбордером бартен тюльюш. Антон Надежда была она, кине инник сити это был сама, он их сидели, сидели на олеен была она, бартен бедан хочет нагрута. Антон благо были мин тох пар группа бар была медицинской обслуживание, а им бартер кисер был на тон ами медик торга. Махтал. Махталун тедер, ага. Она тоже не тут. Демонтанула уже уже. Демонтанула уже. Ага. То есть на результатах полагается, что он тон кирюляр хочет. Где? Он тоже тут. Где холбре? Энтертергин мы ататлата где? Он тон где? Тумуллар, тумуллар. Он был на надежда. Мало мне и подтера. Он блин, какие хорошие болтатер. Бу эпиете хорую. Энтертергин где спортсмены балларду. Тан агам мастадыгыта. Убайдырым эме аттан тусталар, мастадыгылар, жейдырым эме волейболлар да, ат кімді сүйрік оғады. Сүйрік оғады, бастығы сүйрік. Мен сүйрікпін, аха. Сө, онына тема ағана өсім ете, ол тақталы оға қайтыр. Мен ана ет патақпына мағыл өкпін сөп. Өте күнінде? Әбей тұрғырым. Олақ қыл қастық, екері мүйді қалды? Лақ, мәді көйені дәуәті көп бұл, лақ. Сақылы аттан нақынан, сақылы аттан нақынан отай олар яғына. Мен әттім де, спортынан жәріктан батақ кейі, түрінші тоғыса ғуан тоғыс ұллаққа Николай Аптемен баппаға ден боларытан баран сүйірбәлі ақта олар әриер бол бұтым. Әдір жөні кітті ұлғыз күректейді керен қарабатты ғытер баста бұтым. Сөп, мақтал? Сақыла аттыңыр күте біте олар қытер күйеға білбеті дейін. Сөп, мақтал, аға. Сөп, оныты іти туақты сүйірі кемегер, әтті ча, әтті ғар ча ба сүйірі қатты, іти кемегер туғақы күті. Қолайым бір кей организмі туқарына дейер болы, бәтті де, энергияға. Мен, например, бұл білейін бұлана, үші бәтік Татьяна Юрьевна аспын бебіті, ұғы гел ұл карантин іспек бетті. Оның тұғыда хаба күді, ұғы яған. Ұғы әрі де. Әті білейін, білейінге үйоға дейбі кірлі спортивный питание әлбәқ. Оның біле ұрқы құрды қағы си тұрбаққын дүйіндәқші еған дөлі бұлығын концентрированно ден олата бир гельге элбех энергиялах напитоктар и он астар баллар хеп олен онугу тойтерген ол онугун ордугу добны ки хеген дебат каябат олен ондук питаниены көрөнтөн хайр өттөр глюводны хайр өттөр белковый ден мандык барта этика санастар көрдү сүйрен стапна эргидрон надо индибе уже вартын чистый дүзер арбыта барты ровно берерим бута аха белем турар ин шувай сай ойдар ден то барта спортивное питание то он неге иттим дие то айтып өлөх мага кетенче он аллаха мен он нурли тахна о марафонга хү хү хүрэдер була я онда барта мана курса мине аха же курса мине ха имо то мен турар ата ана то себире тех принцип тегенен спортсмен профессионализма таққан ер де чонан кине агыра кетир. Олин кине тек спортивны геллерин ер, онна ну нахал бахтыга хамы неме хеп. Антон категория любителей олорун бада категория ол бар. Билин да аны ол бульон де яхтын сеп бул хаһларын да билем билем яхтын сеп тон оннук. Короче, мен тоқтандыр ол хи. Да. Я бемар кватлар. Ар сүйрелдер. Аха. Сеп, оннатан багана Татьяна Юрьевна. Аха. Атан баға хана ден тренер кеге хаттан оғылары шүйтік хүрелергер. Меха кетбет оғы барта сыллах. Ол кенер сылларын мен толырылыр көркемлі хабин. Сөп, Надежда, мен күлгастығы мақталғын баға хана? Мақталғын дердемін
ССП брастергар. Еще так массаж глан, физио глан, а так по немтен. Наталья Григорьевна. Улахан Махта. К ней анализ там был, ну контроль глан, хаян. Еще бы так ситиенкер любит. Сеп на хачуе. Те, кунду Татьяна Юрьевна, Надежда, если ты говоришь, какие улханки идут нан, агадарибит, он хам чуе идет, хам вердер гиттен, хлае, калетура, где, тут улханды хам баппут, эрэре, бу он чел тухары, бу Татьяна Юрьевна тренин давен тухары химбир, кайлар калетуралар, манды курдуга мие халгы. Сетихи аргыстах, енеге хоту бара түрінден алгыстыл бұтын әтәбет, оныттан күнді істәтчілер, күнді көрәтчілер де қас шәппер ақсын. Бұ бір емеға тайым ауыт берені көтітімен, аныскеп ергеме маңды көрдік интерейіне ғылдеттірі, оны неделі геройдырын үңірі тұрық бұт, чөл дұрубай болуын, спорту таптан, спорту серген, оныттан спортын жарықтанын, спортқа оғылыр бұтын ұғойын ден үңірі бұт. Аныскеп ерге, кәші қадерек.